Oke, ini suara asli Serui. Langsung di studio begitu kan suara ini. Selamat siang di siaran langsung live studio Laser Jitu. Hari ini saya akan mengaktifkan kembali tembang-tembang terbaik untuk tahun 2026. Saya akan uji coba dengan suara-suara baru. Suara tetap, suara lama terus harus di refresh. Siap, standby. Kita mau lewat di apa? Sangat besar warnanya, ada berbeda. Itulah tadi teman-teman lagu dari Bung Laser untuk menghibur kalian di ujung tahun 2026. Sekian dan terima kasih.